Доккхачу лаьтта тӀехь цхьа гӀулч яьккхина вацахь, хала бу бехан некъ ненера неӀаре кхаччалц. Дуьххьара хьан болар бара хьо ча санна партал, цу некъах хьо воллалц вуьжура хийлаза бертал, йоьлура хьан нана, бӀаьргаш чохь ирсацуй богуш, хьуна цу Ӏуьйранна цӀеххьана карийча когаш. Хьайн ага дицдина, вогӀу хьо и когаш текхош, хьалхарчо и дийнарш, ахь хӀунда и ладой некъаш, айхьа хьайн некъ билла, некъ бита нахана ала, ма деса ца хилла хьан нанас техкийна ага. Исмаилов Абу халкъалахь вевзаш ву «Дош» цӀе йолчу мехала дошаман автор санна. Амма цул сов Абус кхиамашца къахьегна, тахана ша ца кхоош къахьоьгуш схьавогӀуш ву литературехь, культурехь, журналистикехь. Карарчу шеран марсхьокху беттан 11-чу дийнахь 70 шо кхочуш юбилей ю нохчийн къомо къобалвина тӀеэцначу дешан говзанчин Исмаилов Абун. Абу, де дика дойла хьан, 70 шо иза цхьана агӀор кхин йоккха хан яцахь, амма ахьа хьайгара шорта пайда бина оцу хенахь нохчийн маттана, нохчийн литературина. Дийцахьа, оцу шерашка юкъахьаьжча, коьрта жамӀ хӀун хета хьуна цигахь? Сайн и 70 шо кхочушдо аьлча, бакъ ца хета, делахь ца хета, бакъ дуй те, тамаш бо-кх, хьалха, хӀинцачул 50 шо хьалха, 55 шо хьалха сайна бевзина болу нах, гина болу нах, уьш суна тахана тулуш санна дуьхьал лаьтта. И сурт. И чӀогӀа даг чу дижина, коьрта чу дижина ду, и хӀуманаш ду, хӀетахь хилла хӀуманаш ду. Селхана хилларг, томара хилларг, и дага а ца догӀуш, дицлой дӀадолу оцу сохьтана. Язда со волучу хенахь, сайна хьалха хӀиттина кхин яккхий Ӏалашонаш яцара, даккхий хӀуманаш дацара, делахь а суна вайн литература цу хенахь чӀогӀа ма къе ю хӀара, ма кӀезиг ю хӀара вайн литература кхечаьрца юьстича, аьлла хетара хьуна, хьо библиотеке а вахана, нохчийн маттахь хӀума харжа воьлча, и цхьа пхи-ялх автор вара хӀетахь, со волучу хенахь дийна хиллачарах боху ас: Мамакаев Мухьаммад, Сулаев Мамед, тӀаккха Ашаев Халид, иштта кхиберш а бара, дӀаязъеш дийна а болуш. ТӀаккха кхин а ма езара, кхин а яздеш болх соьга балур бацара техьа, ма чӀогӀа лаьара суна. Яздан лаьара суна, сайн дагадеана хӀума дӀа а яздора ас, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, сайн атта хеттачу агӀор, ойла кхоллаелчу агӀор. Со педучилище деша вахара, 8 класс чекхъяьккхинчул тӀаьхьа, Мартан чохь 8 класс бен яцара тӀаккха, и чекхъяьлча, гӀали тӀаккха педучилище деша вахара со, дуьххьара суна вевзина Джамалханов Зайнди. Тхуна цигахь нохчийн мотт хьоьхуш вара. ТӀаккха нохчийн мотт, литература хьоьхуш, нохчийн литература хьоьхуш, Каратаева Майя Ахметовна бохуш яра. Цхьа бакъахьа оьзда зуда яра и чӀогӀа. ТӀаккха и шиъ нисдалар, довзар бахьана долуш, нохчийн маттаца шовкъий, сан цуьнца болу безамий алсам болуш, иза аргалуш дӀадоладелира кхин гӀуллакх. Аьлла долу дош аланза долчу дешан лай ду нохчийн халкъан кица. Мел генара хьаьжча, лам санна хаалуш, сан дош хьо хилалахь. Багара дӀадаьлча, безаман йовхо луш, дегнашка дижалахь. Мичча а хьо кхачахь, оьзда а комаьрша, гӀиллакхе лелалахь. Меттачунна кхача, цомгушчунна маршо хуьлуьйтуш декалахь. Ког-маса хьадалча, солх хьалха а далий, нийса некъ харжалахь. Мотт шера геланча, сан дагара алий, дуьнен чу даржалахь. Массо а къоман поэтийн, Пушкин хуьлура, и Толстой, Лермонтов, церан массеран а байташ хуьлу-кх оцу тӀекхуьучу чкъурана хьехар деш, хьехам беш. Иштта цхьа и тематика карлаелира-кх суна ас дуьххьара Абу Исмаилов хӀара байташ йоьшуш. Абу Исмаилов дуьххьара суна вевзар 2001-чу, 2-чу шарахь хӀетта дара моьтту со, и тӀом дӀа а баьлла. сайн иштта цхьацца йозанаш а эцна, со тӀех сайна цхьа пхьалгӀа лохуш араяьлча, тхан дас элира соьга, Дала декъала войла, бакъ дуьненахь ву и. Иштта шеца пхьехархойн колледжехь, училищехь хӀетахь доьшуш волуш вара хьуна Исмаилов Ӏийса яра цуьнан цӀе ПетӀамат. Иштта цунна тӀе гӀохьа, цо гӀо дийр ду хьуна, элира цо соьга. Цига кхечи со иштта Абу лохуш, Исмаилов Абу ву цу чохь верг, тӀаккха суна везарг Исмаилов Ӏийса ву. ТӀаккха со Абуна тӀе а Ӏоттаелла, цхьа Дала нисдина тхойшинна вовшах кхетар. Хьажа, иштта Абу, Исмаилов Ӏийса ву олура тхан дас шеца дешна педколледжехь. Иштта цунна тӀе гӀо аьллера, хьан кхолларалла суна мелла а йовзуш ю аьлча. Вай, мила ву шун да, элира цо соьга. Шех олура Ӏийса ша доьшуш волуш, ша училищехь доьшуш хи ву хӀетахь, 1967-чу, иштта 8-чу шарахь деш бу уьш цхьаьна цига. Иштта со цуьнан йоӀ ю аьлла ас аьлча, оха цхьа гергарло, доттагӀалла, тера-мера ца хеташ, и дукха дезаш волу, милла а шена тӀевеача, хьаьнга а хьожур волуш волу Абу, гуттар цхьа язйина дукха чӀогӀа цхьа хьоме хетта тӀелецара со. ХӀетахь цо дуьххьара шен байташ йийшира Абус «Некъ» аьлла. Цо ша чӀогӀа хаза а йоьшу и. Хьажа а хьаьжна, вас сайн оцу йозанашка хьажа а хьаьжна, ПетӀамат, хӀора стеган шен некъ хила беза, и некъ лехар, цхьа шен стиль хилар, и ду коьртаниг аьлла. И цо аьлла долу дешнаш уггар хьалха суна Абу Исмаилан шен кхоллараллех догӀуш ду аьлла хета, хӀунда аьлча цхьанничух тера а боцуш, цхьа шатайпа, цхьа ша мел а шога хиллехь а, халкъана а, къомана а чӀогӀа беркате а болуш, пайдехь а болуш некъ бу Абус бинарг. Литература урокехь цхьа вуй язъян лууш, язъян дагадеана вуй аьлла, Каратаева Майяс хаьттича, ас тӀаккха эхь ца хеташ, къийла а ца луш, хьагайта шен язйинарг аьлча, ас сайн и байт дӀагайтара цунна. ТӀаккха цо иза яхьа а яхьна, хӀетахь «Ленинан некъ» газет дара, цига редакци дӀаелла хиллера цо и. 1965-чу шарахь ду и, 7-чу мартехь, «Зуда ламанхочуьнга» аьлла язйинера сан и, декъа еш, зударий декъал беш, язйина. И «Ленинан некъ» газете зорба тоьхна хиллера. ТӀаккха суна и тоьхнийла а ца хаьара юха, Джамалханов Зайнудис цхьана урокехь, Исмаилов, хьавал хьо, хьайн цуьнга редакци вай, хьайн гонорар хьаэца боху хьоьга, цара кхойкхуш ву хьоьга, элира. Гонорар хуьлу а ца хаьара суна, дош маьӀна а башха ойла йина а яцара. ДӀавахара цигахь, Чалаев Билал вара, зав. отделом культуры редакцехь болуш. Цара иштта хьуна гонорар яздина аьлла, 5 сом, ах сом дара моьтту суна, ну, студентан стипенди 2 туьма бен доцучу хенахь, доккха ахча дара иза. ТӀаккха хаза а хеташ, иштта дуьххьара зорба тоьхна яра, зорбане елира. Юха цхьа шо даьлча, шолгӀачу шарахь, 1966-чу шарахь, сайн тетрадь а эцна, жимма майра а ваьлла, Мамакаев Мухьаммад волчу вахара сан, «Оргальманахан» редактор вара иза. Со 16 шо кхаьчча, 17 шо, 17 шо кхачаза бер дара со, гӀоттура со леррина охьахиъна, соьца къамелаш а деш, сан истори а хоьттуш, со хьенара ву, мичара ваьлла, хӀун ду, мила ду а хоьттуш, сан дай а бовзуш хиллера цунна, гергара нах а бовзуш хиллера. Иштта соьга и байташ а ешийтина, хьадалла хьайн тетрадь аьлла, шегахь тетрадь дитира цо. Йо, цхьа хан яьлча оцу гурахь со ишколе балха вахара учитель, Мартан-чу. Йо, цига болх беш болчу учительша элира соьга, иштта журнал тӀехь хьажахь, цхьа подписанный альманах дара, хӀара мила ву аьлла. ХӀара хьайниг яц хӀара, хьан фамили ма ю хӀара. ТӀаккха Махьмад зорба тоьхна яра, Марта бохуш волу сан стихотворени ду хӀара оцу альманах тӀе. ТӀаккха иза цо иштта дегайовхо а елла, дог кӀира-кара хӀоттина, хӀинца-м ас язъян а мегар ду, зорбане кховдо а мегар ду аьлла, иштта дӀаволавелира со язъян. Абу, карарчу хенахь литературехь хьайн кхоллараллехь ахь дӀакхоьхьуш йолу коьрта теманаш уьш муьлхарш ю? Карара хан хӀун ю? Вайн гондахьа хуьлуш лаьтташ долу хӀумий, хийцалуш долу хӀумий, вайн амалш, вайн лазамаш, дегайовхонаш, уьш ю-кх шайга, иза Оцунах лаьцна ас тӀаьхьара шайна язйина иштта шиъ-кхоъ, йиъ байт язйина хир ю ас, уьш тӀаьхьара араяьлла-кх деношкахь. Кантара гӀо а деш, араяьлла хӀара сборник. Оьрсийн маттахь юкъа яхийтина ас юкъе. Айса оьрсийн маттахь язйинарш а, айса гочйина хӀуманаш. ТӀаккха «Эдал» бохуш йолу поэма оьрсийн матте яьккхина, цу юкъа яхийтина ю. ТӀаккха иза нахана таханлера сан ойланаш а, таханлера со мила вуй вовзийта араяьккхина ю кхара. Цхьаммо ца аьллачу кепара яздан дезаш ду язъеш волчо. Цхьаммо ала а ца аьллачу кепара, ала лур доцучу кепара хила дезаш ду. Масала, хӀара «Предчувствие» бохуш йолу байт муха язйина? 1944-гӀа шо дара, август бутт бара иза. ХӀинца 25 шо кхочуш хӀинца юха августехь. И муха зама яра аьлча, хӀетахьлера Джохаран Ӏедал цкъа дӀадоьдий, Аргуне чу леташ, юха Теркйистехьа дӀабоьлхий, дукъ дӀа а лаьцна, цигара кеманаш хӀунех дина бохуш, окопаш яьхна, юха Мартан тӀе чу леташ, иштта вовшах нохчий, вовшах леташ, ойхьазбовлий, хӀун ду ца хуург хилла кегари бара и боккхийра. Цхьана пӀераскан дийнахь дара иза. Рузбанехь, и рузба чекхдаьлча доӀа дехьа аьлла, доӀа дайтина хиллера Махьарби бохуш. Ӏаларойра эвлара вара, элира соьга и стаг. Цхьа воккха стаг вара, цхьа безамехь иштта гӀо дуккха охьайолуш, кӀай маж йолуш, тайна стаг вара, хаза стаг. Оцо и доӀа деш, и хӀума, и гуланаш ла а ца делла, хир дара цу Деле доьхуш, вай къам кӀелхьардаккхалахь, Ӏожаллех а, вочу балхах а, зуламах кӀелхьардаккха бохуш, воьлхара иза. Воьлха а воьлхуш, и бӀаьрхиш цунна оцу кӀайчу мажа тӀехула охьауьйсуш дара, жагӀа санна, и охьауьйсуш, бӀаьрхиш луш, и воккха стаг воьлхуш вара. ТӀаккха эццигахь тентак а ваьлла, айса хӀун ду, кехат а, къолам а хьа а эцна, охьахиъна, 9, 10 минотехь язйина байт ю хӀара. Кхунах юха шолгӀачу дийнахь аса хӀара зорба а тоьхна, юха со гӀала юккъе вахара, хӀетахь «Заветы Ильича» газетехь болх беш вара со. Оцу совмина хьалха лаьтташ митинг яра, бессрочный ю хӀара бохуш, уже шолгӀа шо дара и митинг дӀайоьдуш ю. Йо, Ахмаров Рамзан бохуш вара, Гермчигара поэт волуш, сан чӀогӀа доттагӀа волуш вара иза. Дика поэт вара, хӀинца вац и хьумарш, 20 шо хинна и дӀаваьлла. Оцунна дӀагайта-кх ас, Рамзан, хӀара язйи-кх ас сийсара. Цо и хьаэцна, кхо экземпляр яра уьш, ас юкъе кехат а туьйсуш, печатать йина машинка дӀа, машинка яра чохь. Цо и цхьаъ хьаэцна, ядина дӀавахна иза. Юха шолгӀачу дийнахь со балха воьдуш, оцу митингехь гитарица илли олуш цхьа стаг ву-кх. ДӀа мила ву, дӀа дешнаш цо локхуш йолу илли, ерриге майда дӀахезаш ма ю цо олуш йолу илли, оьрсийн маттахь олуш илли ду. Юха ас, селхана ас яздина дешнаш ду-кх цо лоькхуш дерш. Рамзан Алим-Султанов имам бохуш вара цхьа илланча. Цуьнга дӀаделхина, и цо оцу буссахь мукъам баьккхина, шолгӀачу Ӏуьйранна лакхайолийра. Цо и лакхайолийра, юха массо а машен чохь, киоск чохь уже лоькхуш дӀаяхара и. Абух лаьцна дийца дуккха диканиг ду, тоьлларг ду, Абу вуьззина къонах ву, оьзда стаг ву, дика стаг ву. И муха ду аьлча, яздархой бийцича, иза вай Казахстанна дуьхьа хьадаьллачу тӀаьхьа вай къоман кхиъна хилла тоьлла яздархой бара Абузар Айдамиров, Мухьаммад Мамакаев, Халид Ашаев. И цара дукха Ӏайгира вай нохчийн литература кхиош, вай нохчийн мотт ларбеш. Уьш дӀабевллачу тӀаьхьа и литературица хьайохьуш цара оцу Абу санна, цуьнан могӀара нах бу. Абу чӀогӀа къахьоьгуш стаг ву, поэт ву, прозаик ву, драматург ву, массо а агӀор нохчийн маттахь а язйо, оьрсийн маттахь а язйо, гочдеш ву, кхин хӀума ца хилча, сан роман «Стигал» гочде волавелла и. Суна чӀогӀа хаза хета, суна сийлахь хета цо болх беш. Абу вуьйцуш хилча, цо и вай нохчийн, цӀена нохчийн ойла, дог, са нохчийн ду цуьнан, кхин хӀума ца хилча, цо язйина йолу и «Дош» боху кинчик туьйхир ду. Цу тӀехь иза массо а вай нохчийн дешна цо маьӀна хададо. ХӀара дош хӀун ду? Иза фразеологический словарь санна ю. Дийнан институто беш болу болх бу, цо цхьаммо бина-кх и болх. И хӀунда бина цо аьлча, бина шена и нохчийн мотт безан дера, и нохчийн мотт хуун дера, и нохчийн мотт вай биц луун дера. Абу чӀогӀа къахьоьгуш стаг ву, хӀинца 70 шо кхаьчна, цуьнан вийна де а ду вай даздеш, юбилей ю. Оцу хьокъехь вай арахоьцучу, яздархойн союза арахоьцучу цуьнан рогӀера гулам бу оьрсийн маттахь. Кинчки и цо язйина хӀинццалц бухе долу болх, коьрта цуьнан литературни болх нохчийн маттахь бу. И чӀогӀа сийлахь ду, деза ду и. А хӀинца хӀара кинчка шена иштта оьрсийн маттахь цхьацца хӀумаш ю ша язйина. Масса агӀор и хьекъал ду, и говза, похӀма, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, муьлххачу маттахь хьадийца говза хир боху ду кхин. Абу санна яздархо вай дуккха белахь, вай къам гена дахана дӀакхуьуш хир дара. Тахана хӀун ала дара аьлча, и юбилей тӀекхочуш хилча, Абу Дала декъал а войла, Дала дукха вахавойла, и цо яздан ма-дарра кинчкаш кхин а вайн дуккха иштта Ӏилма а долуш, похӀма а долуш, нохчо а долуш, дуккха цо книгаш араяьхна цо, Дала цунна аьтту бойла, Дала цунна могушалла лойла, Дала дукха вахавойла кхин. 1976-чу шарахь ду иза. Со тӀаккха уже университетехь заочно доьшуш вара, филологический факультетехь. Юха «Пхьармат» аьлла йолу тоба кхоллара аса, Яхъяев Лечаси, накъостий вовшийн дага а девлла, тоба а кхоьллина, цигахь вовшах детталуш дара тхо. Эццигахь гучудолура и нохчийн мотт кӀезиг хилар, вайна хууш долу зорбанехь доьхна дешнаш ца тоьуш хилар. Юха и дош муха яздан деза аьлла хьажа вевзаш, словарь тӀехь кара ца дора и дош вайна. И дешнаш вовшахтоха а деза, уьш дӀаяздан а деза аьлла, дош делахь, алар делахь, кица делахь, цхьа шира дийцар делахь, уьш сайна хезнарг диканехь, вонехь, тезетахь я ловзаргахь я воьдуш, вогӀуш, новкъахь, автобус чохь воьдуш хеза хьуна дош, расул цкъа а цунна хезна доцу долу дош ду хьуна. Иза хьалоций дӀаяздо. Иштта вовшахтоьхна дара и дешнаш. Вовшахтоьхначул тӀаьхьа и дешнаш цхьана мужалт кӀелахь хила деза, цхьана тхов кӀелахь хила деза, цхьана тоьхна хила деза, аьлла, иштта и Ӏалашо йолуш, вовшахдитара кхо и дешнаш. Цунах нахана боккха хаа хилар, массара а тахана баркаллаш боху, хьехархой белахь, яздархой белахь, журналисташ белахь. Тахана а шолгӀаниг тӀеюьзна дош книга араелира, хӀетте а иза а ца тоьуш, кхин а тӀехь болх беш ву. КхозлагӀа араяьхна кечйина ю, кийча ю. Хьалхалерчунна тӀехь чул тӀетоьхна кхин а 3-4 эзар дош тӀе а тухуш. Иштта болх беш бу, цу тӀера болх харцлур болуш бац, Дала мукъалахь. Со дӀаваьлча, тӀаьхьа тӀебогӀучара а, кхечара а бан безаш бу, бийр бу, Дала мукъалахь. Нохчийн мотт дӀабайта йиш яц, бицбан йиш яц, малхо цӀена беш, шорбеш, тобеш, хазбеш дӀахӀотто безаш бу. Тахана Абу хӀокху вай махкахь вевзина а ца Ӏаш, дерриг дуьненна а вевза, цо йоккха гӀулч йитина вай къоман. Уггар хьалха воккха хьикматча, хьекъалча яздархо, халкъан поэт хилла ца Ӏаш, нохчийн мотт дукха безаш, къам дукха дезар ду, мотт дукха безар. И мотт кхио, цу тӀехь болх беш, 40 шо дӀаделла цо оцу дош дошамна. Боккъала а чӀогӀа пайдехь и болх бевзара суна, хӀетте а массо а тахана вай къоначу яздархоша, поэташа пайда оьцу аьлла хета суна цуьнан жайнех. ТӀаккха цуьнан поэзих дерг аьлча, цуьнан байташ цхьа язйина формица хацӀа йоца а йолуш, а дӀаешча, шайх кӀоргера чулацам болуш, кегийчеран еша дог догӀур долуш, дӀаешча цхьа масаллин сурт хӀотталур долуш, масал эцалур долуш, чӀогӀа дика язйина ю. Цуьнан тематика, Ӏаламат дукха теманаш ю цуьнан: Ӏалам, дахар, дуьне, вай иштта Ӏийр дахаран хьал, цхьа шатайпа философи йолуш ду Абу Исмаилов «Бирдолаг» дийцар пхоьалгӀачу классехь вай дешархошна школан программе юкъа далийна, Ӏамош ду и, иза берашна а, баккхийчарна а чӀогӀа кӀоргера ойланаш йойтуш, Ӏаламат исбаьхьа, башха туьйра ду и, цхьа дахарх лаьцна туьйра ду-кх и, масийтта тайпа хьоьга ойла а йойтуш. Абу кхоллараллех суна чӀогӀа хаза кхаъ хуьлуш, вай дешархошна а кхаъ хилар аьлла хеташ ву со. 2014-чу шарахь араелира цуьнан йозанаш, шиъ книга, царех хӀара хьалхара книга ю Абу. Шен арадаьлла жайна ас катухе деха а доьху, цо суна ла а ло. ХӀокху шина жайни тӀехь цо поэзи а, проза а, драматурги а ша хьаьгна къа, и къинхьегам бу хӀокху шина жайни тӀехь гулбина. Шо шаре мел дели, серлоно эшор бу бода, шен шира шабар деш, лешар ду шал-шийла шовда. Хьажа, шовда. ХӀара шовда байташ ахь цуьнан дӀайоьшу, хьуна уггар хьалха дуьхьал хӀуттуш дерг, оцу шовдан булкъ, оцу шовдан гӀовгӀа а, и гӀара а, иза хьайоьссуш, цхьа ша тайпана исбаьхьаллин жима этюд ю хӀара хӀинца шовда. Хьажал, шо шаре мел дели, серлоно эшор бу бода, шен шира шабар деш, лешар ду шал-шийла шовда, цӀеннаг, сирланаг Дала мукъалахь толур ду. Абух лаьцна дийца дуккха а диканиг дара, суна цуьнан 70 шо кхачарца Абу даггара декъал ван лаьа. Дала шен доьзална а, шена безачийна а, ша везачунна гӀо а ца гуш, токхе, ирсе дахар долуш, шортта кхоллараллин декъехь вай халкъан, вай къоман къинхьегам буьтуш, дахарехь сирла ларъюьтуш, вайна Дала вахавойла Абу. Абу, кхоллараллин новкъарлонаш айхьа хьайна хьалха хӀиттина Ӏалашонаш ерриге кхочуш хилла аьлла хетий хьуна? Дерриг а кхочуш ца хиллехь а, дуккха а хӀуманаш кхочуш хилла аьлла хета суна. Дерриг а дагалаьцнарг кхочушдалур дац цхьаьнгге а, тӀаккха хӀинца кхидӀа а Дала мукъалахь кхочушдан хьожур а ву. Со ма тахана, тохара сайн 17 шо кхаьчча, Мухьаммад Мамакаев волчу воьдуш хилла йолу ойла ю сан тахана а, вай маттаца дерг а, вай дан дезаш хӀинца а, Дала мукъалахь, Дала аьтту бийр бу аьлла а хета. Абу, муьлххачу кхоллараллин стагана хьалха долу декхарш муха хила деза аьлла хета хьуна? Вай нохчийн амалца уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, стаг хуьйла иза яздархо, я илланча хуьйла, я халхарча хуьйла иза, пандарча хуьйла, бен вац иза, кхечу къаьмнаша, и похӀма долуш стаг ву, цунна хӀуъа мегар ду, и ду цуьнан коьртаниг бохуш, хӀуъа хӀума кхидолу ледара агӀонаш мага а магуьйтуш, иза ду бохуш, дӀа магуьйту французаша а, магуьйту оьрсаша а, магуьйту кхеча. Вай и магийта ца деза аьлла хета суна, я магийтина а дац, аса-м ца магийтина иза. ХӀунда аьлча хьо уггар хьалха адам хила а деза, нохчо хила а веза, хьо илланча велахь, милла велахь, поэт велахь, сурт дуьллуш велахь, тӀаккха цул тӀаьхьа дерг похӀма шолгӀа декъа тӀехь хила деза. Уггар хьалха иштта ду аьлла хета суна иза. ТӀаккха иза доьзал да хила а веза, къонах хила а веза, цӀена нохчи хила а веза, шен амма миччахьа ша дӀавахча, кхечанхьа дӀавахча, ша нохчи хилар, ша мила ву дӀа а гойтуш. Таханлерчу дийнахьа вай и нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх довзуьйтуш, иштта дӀакхоьхьуш, суна билгалваьлла, дика къахьоьгуш, вай яздархойн союзан председатель Кант, Ибрагимов Канта ву, и массо а метте дуьненан массо а пачхьалкхашка боху санна дӀавоьдуш, ша язйина йолу хӀуманаш йовзуьйтуш, вай довзуьйтуш хьавогӀуш ву иза, хӀунда аьлча цо язйина йолу произведенеш, книгаш вай историх лаьцна, вай дахарх лаьцна а ма ю. ТӀаккха иштта вай поэзи йовзуьйтуш, цӀенаш хьагойтуш, Ахматукаев Адамс беш берг боккха болх бу. Хьалха шен доьзалера араваьлча, урам новкъа ваьлча, ша шен хӀусам сий лардо стаг, юьртара араваьлча, юьртан сий, шен тайпана сий лардеш, махкал араваьлча, шен къоман сий лардеш дӀаваха ма везий цуьнга. ХӀунда аьлча оцуьнан ваьхьарчунна эр ду дерриг къоман олуш дерг а, халкъан олуш дерг а, и хууш хила веза и стаг, милла а велахь. Абу, йовзийтахьа гергарчу ханна айхьа хьайна хьалха хӀиттийна йолу Ӏалашонаш. И дош ю кечйина, зорбане яккха кечйина ю иза, таро ма-хиллинехь арайоккхур йолуш ю иза Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча оьшуш йолу дела, нахана массарна а пайдехь йолу дела. «Йозанаш» бохуш йолу и книгаш ю, шиъ араяьлла, кхозлагӀниг кечъеш ву со. Иза Дала мукъалахь юха шарахь араяккха дагахь ву. Цигахь вайн публицистика, цхьацца гочдарш юкъа дохуьйтуш, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, шина маттахь материалаш юкъа йохуьйтуш.